Tere, mä oon Mikael. Tervist, mä oon Ilgar. Tšau, mä oon Allan. Me oleme siin Kehras täna, päike paistab, ilm on soe. Meil on siin betooni, torusi, tööriistu, palke, filmijaid, jõumehi, auto, muusika, spraygännid, kõik mida vaja. Selleks, et täiendada meie vabaõhuparki. Aga lähme vaatame korra, mis seal teha saab üldse. You got this. Mis sa teed? Kaevan torude jaoks auke. Laseks päivät. Vaikselt palgid maasse ja hakkab minema. Nüüd on aeg siis augud puurida, saame torud panna, et saaks ka väikse poisid trenni teha. Siin läheb siuke madal toru. Nagu näha, siis oleme jõudnud lõpusirgele, kus on vaja ainult rööbaspuudele panna veel betoon. Kui me vaatame neid tähti inimene esimese hooga, võib-olla ei pane nagu tähele. Mm-hmm. Et mina arvan, kui teil kompositsiooni seda ära ei riku, te võite ju pärast selle üle teha, kui meeldi. Aga kui te panete kaks musta täppi, siis te nagu... Nagu tähtede keskel või? Jah, no, siis on nagu ää, nagu ikka ää. Ei, aru, jah. Jah, et tähtede keskel kaks musta täppi, kui te teil või mingisuguse kontuuri, siis ta nagu oha, ää. Või sinine. Lõpuks paneme nüüd betooni ära ja siis peab natuke kuivama ja homme saame lõpuks trenni teha jälle.